a shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ g'awˬ sheh laˇ ve bon htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha hkawˇ piˇ laˇ ve chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo awˬ ha htawꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a ve pon G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve, awˬ ha htawꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui maˍ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, g'aw leh ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ tawˇ shaˍ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shinˉ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, haꞈ leh naˬ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a leuˆ yuˬ ve awˬ lawn lehˬ, teˇ deˇ hkeh ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve chaw yaˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ, chaw yaˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ hui ve peu kuiˬ hk'aˬ hk'e le. Hk'e te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi lehˬ, ngaˬ hui peuˬ aˉ ve mvuhˇ go yaˇ, ngaˬ hui a hpawehˇ choˇ ve bon pawehˇ lonˉ bon shiˉ lo te htaˇ, ngaˬ awˬ to Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'oˆ lo te leh vaiˇ chaweh g'a te peuˬ aˉ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw leh, oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh chi teˇ hkui bon hkawˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te leh maˍ laˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ hk'e te, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha, nehˬ maˇ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha, Liꞈ hpu hk'aw hteˇ maˍ laˇ ve G'uiˬsha chi, a shu miˬguiˬ hk'oˆ lo shu laiˉ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve, hk'e k'o dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve a peu daꞈ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ maˇ hkanˍ caˇ puiˉ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, oˇ hk'e ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, theism k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ shiˍ chehˇ ve uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, deism k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi hk'e ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ chehˇ ve aꞈ maˇ shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Yawˇ co ha hpehꞈ ve, awˬ ha hpehꞈ ve pa taw leh, te hpanˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ teh taˉ leh, oˇ chaw yaˇ caˉ daꞈ maˇ g'a ve vuiˇ jaˇ kuiˬ lo ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Transcendental k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui leh vuiˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ leh maˇ g'a, ngaˬ hui caˉ daꞈ leh maˇ g'a, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to cawˬ ve chaw yaˇ chi oˇ hk'e ve G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a, bon lawˬ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ ve le. Yawˇ hk'awˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve vuiˇ jaˇ kuiˬ kanˇ paˆ leh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve teˇ maˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ caˉ daꞈ-oˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha chi a, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ ca caˉ daꞈ la ve G'uiˬsha. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chi a, nyi ma hk'aw lo ceh ca dawˇ ve ceh maˇ heˆ. Hk'e k'o, ha lehˬ ha k'a hpehꞈ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ceh hpehꞈ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ heˆ. Hpehꞈ sha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ve haꞈ pehnˇ ve le k'oˆ k'o, hk'a sha sha hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ te leh, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ ve G'uiˬsha, caˉ daꞈ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi a, ngaˬ hui awˬ ta kaꞈ ca hkanˍ la ve G'uiˬsha. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve G'uiˬsha, hk'a dehꞈ caˉ daꞈ laˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve G'uiˬsha. Hk'e k'o ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ suhˍ kaꞈ sheˉ leh awˬ shaˍ kaꞈ tanˇ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha chi naˬ jaˇ ve ceˇ, naˬ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha. Hk'aˬ hk'e te leh naˬ le k'oˆ k'o, nyiˇ pun naˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu naˬ ve chi a, yawˇ haꞈ maˇ g'a ve venˇbaˆ yaˇ, maˇ haꞈ gaˇ ve venˇbaˆ yaˇ, haꞈ lu maˇ deˬ ve maˇ haꞈ cawˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve naˬ ve teˇ maˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ pa taw leh yawˇ g'a naˬ ve yoˬ ceˇ G'uiˬsha chi. Oˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ geh cawˬ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve naˬ ve nyiˇ ceuˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ te laˇ ve, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma naˬ jaˇ le k'oˆ ve, yawˇ haꞈ ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve, naˬ ve chi teˇ maˬ chi ca yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw lehˬ maˇ haꞈ gaˇ ve chaw, haꞈ lu maˇ deˬ ve chaw, haꞈ maˇ g'a ve chaw le, haꞈ tuˬ te maˇ g'a ve chaw g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi a, tawˇ pa te k'o venˇbaˆ yaˇ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ jaˇ ve, naˬ jaˇ ve, G'uiˬsha chi ve naˬ ve yoˬ. Yawˇ geh cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ g'a k'awꞈ piˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ pon naˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve canˇ paˍ g'a hpehꞈ ve le. G'uiˬsha hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, g'uiˬ law sha law, g'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ ca ve, a shu yawˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve canˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve chaw htaꞈ le, haꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hk'aw lo yaꞈ sheh teˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'oˆ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh mawˬ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve chi naˬ ve k'o, haꞈ ve k'oˆ ve chi naˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Naˬ ve teˇ htaiˍ maˇ gaˬ k'o, maˇ paˇ k'o, le, haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a sheˍ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ G'uiˬsha naˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'uiˬ law sha law caˉ daꞈ leh henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ le, Japan mvuhˇmiˬ awˬ lawn ve le, ဓမ္မပညာရှင် k'oˆ ve theologian Kitamori, yawˇ maˇ maˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha naˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve daꞈ ve sha taˇ taˍ deˇ gaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ve naˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha lehˬ ceˇ ngaˬ hui ve naˬ ve htaꞈ mawˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Mawˬ leh, awˬ, chaw yaˇ mehˬ naˬ puiˉ a law k'oˆ ve, ngaˬ hui naˬ ve aꞈ mawˬ ve ceh maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve naˬ ve aꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te hkanˍ ve aꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ paw laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ma naˬ le k'oˆ ve naˇ le. Naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo paw laˇ ve le. Haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ naˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ le, kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ e k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ leuˆ yuˬ maˇ g'a. Awˬ e aꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ aꞈ maˇ loˍ le. Htaꞈ pa taw leh k'o, ngaˬ hui ve awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui aꞈ paw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te laˇ ve k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ceˇ le, yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve chaw aꞈ g'a haꞈ ve, yawˇ aꞈ caˇ ve chaw aꞈ g'a haꞈ ve, hk'e k'o, venˇbaˆ yaˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ hpehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ, g'a naˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui aꞈ haꞈ ve ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ ma naˬ jaˇ ve aꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ maˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, laꞈ kaˇ lehˬ, G'uiˬsha tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve leh, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma hkanˍ ve aꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve laꞈ kaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve le hkanˍ kuiˬ, laꞈ kaˇ chi tcuhˉ kuiˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve leh shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, yawˇ naˬ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui hkehˇ la ve yoˬ, na-e la ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon ponˬ tuˬ te laˇ ve, yaꞈ k'aw chi awˬ, ngaˬ hui aꞈ luˬ-e tuˬ ve, ngaˬ hui hkanˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ luˬ-e tuˬ ve te ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ te leh, yawˇ awˬ to hkanˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ leh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ aꞈ yawˇ Kaˇlaˇ hpu k'o absorb k'oˆ ve, chawꞈ yuˬ ve, yawˇ awˬ hk'oˆ teh sheˍ ve, yawˇ ve mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te ve ceˇ. Chaw yaˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ, chaw yaˇ ve g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te pa taw, laꞈ ka hk'oˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ to pui piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ceˇ, haꞈ lo maˇ deˬ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ ma naˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo g'a naˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui g'a naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ te laˇ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ ve k'oˆ ve chi naˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'a sha sha venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a. Htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ ve te laˇ ve law le, ngaˬ hui htaꞈ naˬ mvuhˇ naˬ taweh te laˇ ve law. G'uiˬsha awˬ to ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh hpehˇ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve heˍ puiˉ ve, ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ ve, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ naˬ mvuhˇ naˬ taweh te ve leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chi teˇ hk'a peu-eˬ aꞈ, yawˇ chi hkanˍ yuˬ leh, yawˇ hk'oˆ teh leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a naˬ ve, naˬ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ bon maˇ heˆ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ le, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ maˇ taˍ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laˇ peuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve ceˇ, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ taˍ ve le, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi a shu awˬ hk'aw lo te laˇ ve kanˉ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, aˬ htoꞈ ma loˍ la, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te le k'o k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Maˇ naˬ naˬ maˇ hkanˍ caˇ caˇ te leh venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh le, tawˇ kaꞈ maˇ yaw yaw-e te leh, hk'aˬ ma hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ le k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hkanˍ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ hpehꞈ ve, chaw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve, yehˇ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ haˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve shonˇ ve suh ve naˬ ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ te chi te lo hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ peuˬ maˇ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn chi awˬ, ngaˬ hui awˉ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi-a kaꞈ peuˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ le. Te te k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a hpuˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn chi a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ-a laˇ jaw ve ceˇ le. Ngaˬ hui Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ g'a hkanˍ jaˇ ve ceˇ, chaw kaꞈ hk'a biˇ suh ve, awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ suh ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ-a le k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ na nyi-a laˇ ve le. Oˇ hk'e te na nyi-a pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui leuˉ leh dawˇ nyi la le. Hk'aˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui leuˉ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ la le k'o, le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ hkanˍ caˇ puiˉ-aw laˇ k'o, maˇ hkanˍ caˇ puiˉ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve yoˬ hehˉ laˇ k'o, maˇ hkanˍ caˇ puiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ g'a laˇ le. Yaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ caˇ puiˉ ve teˇ geh hkanˍ ve G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyiˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyiˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a-o ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ te maˇ g'a-o ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hpeˇ dawˇ leh hpeˇ dawˇ tuˬ ve te maˇ g'a-o ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te g'a tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ leh-o ve teˇ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ ca dawˇ nyi maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ, ponˬ tuˬ te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ ca kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ tawˆ la-oˬ. G'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui k'ai kuiˬ ca maˇ mawˬ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui chaweh maˇ g'a. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve, teuꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, A ma k'oˆ le k'o k'o, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve aꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, ngaˬ hui ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ jaw leh hk'a dehꞈ shiˍ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ hk'oˆ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan te a ve ceˇ. Yawˇ hk'a taw miˬguiˬ hk'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh lo a shu chehˇ a le, a shu cawˬ a le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui le, chi hk'e ve ve ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw ve tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hkanˍ leh, awˬ leh meuˇ oˇ ve aꞈ g'aˇ e ve k'oˆ ve, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ leh vuiˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ a ve maˇ heˆ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Oˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, vuiˇ jaˇ kuiˬ lo maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le, yawˇ hk'awˇ nawˬ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ le, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve, ngaˬ hui ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha, hkanˍ caˇ chehˇ ve G'uiˬsha, ponˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ ngaˬ hui taˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve awˬ to taˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ma te laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e taw taw hkanˍ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve naˬ ve, G'uiˬsha ve tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ hkuiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpe hk'oˆ awˬ cehˬ kanˇ paˆ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ponˬ tuˬ te laˇ ve maˇ heˆ te leh, yawˇ awˬ to peu ngaˬ hui geh laˬ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ te laˇ ve k'oˆ chi tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, oˇ, a naˍ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve, oˇ, yawˇ awˬ to teˇ to teˇ leh kaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha, oˇ hk'e ve heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ to hkanˍ laˇ ve k'oˆ ve, hk'e k'o ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ geh teˇ geh chehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le te chehˇ a ve, ngaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon hkawˇ k'awꞈ maˍ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve tuꞈ jehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ ma ma caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, gawˇ lehˬ ve maˇ caˉ daꞈ ve yawˇ hk'awˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tuꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'aw loꞈ e leh g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shiˍ leh awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Nawˬ hui ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ chehˇ maˇ heˆ. Nawˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nawˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ geh teˇ geh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ le k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Lehˬ kehˉ lehˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ heˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Lehˬ chaw yaˇ ve a poˍ kaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ taˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka pa taw leh ngaˬ hui shiˍ g'a ve yonˍ g'a ve teˇ maˬ chi awˬ teˇ chiˉ dawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ ve yoˬ. Hk'a biˇ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ leh hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ kuiˬ lo maˇ heˆ, awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a tawˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ ma hkanˍ leh hk'aˬ ma naˬ leh maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve haꞈ ve teˇ hpaˍ Pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hkehˇ la ve na-e la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le pon G'uiˬsha bon uiˍ chiˇ mvuh ve hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ le le G'uiˬsha geh teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh lo hkawˇ chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.